Pondok Pesantren Nurul Yakin. Sabab tampek ambo mangaji, Bapak Ibu, ndak ado laki-laki, padusi mangaji, laki sabalahnyo. Ah, ka siko ado padusi, ah, masuakan ambo Pondok Pesantren di siko. Kaleh satu, lamun iko, kaleh satu, kaleh. Sudah kaleh satu, nah, weh, Mak. Sudah, apo dek ko? Lai nampak ambo, Tek? Tek. Ah, apo cek ambo sabanta ko yo tu? Mana dek inyo sadang mangecek bunyi nama kacamato kan? Lah, ya. Yalah, anak-anak tu, kito kini program kito kambali kapado Quran dan Sunnah dan ulama. Jan tunggu je, Pak Ibu. Salah awak dia. Awak kambali kapado Quran dan Sunnah. Anda salah. Kenapa salah? Karena anda kenal dengan Quran jo guru, awak kenal jo Sunnah juo dengan guru. Al-ulama'u baramulo ungku, ungku lah ulama tu, jan salah ko. Baa baramulo warasatul anbiya, baa baramulo panaruih Nabi. Kami ndak pamit tarang ko. Sadareh tu ndak tarang. Kan buat. Lah, santai talingo dek ko. Pakai iko ni sungguah hebat. Iko ni anu, siaran langsung, boyo dia. Penyiar radio. Oke, kemudian apa kajian? Kalau iko, iko dari tadi, buat dia. Kalau kata gitu, kau dah kata tadi, tadi. Alah tu, ya kan? Alah tu, hari, ya kan? Ah, Allah bagi Bapak Ibu hormati, jadi untuk kembali kita butuh guru, butuh ulama. Ndak bisa dong kito pahami Quran ini, tidak akan bisa. Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alif Lam Mim, Allahu ya'lamu bi muradihi. Tuhan nan tahu jo mukasuik. Sia nan baiak awak tu ko? Guru. Nan ko, Nabi. Kapan ketemu dengan Nabi? Ado urang siko nan pernah sabuik jo Nabi? Jo Muhammad pernah sabuik? Muhammad lah kalua? Muhammad lah kalua, jo sabuik ambo. Tapi nan Nabi Muhammad tak pernah kita ketemu angko. Manga sabab iko ka Makkah je lah bajuang-juang awak mambuek pitih, alunnyo tibo ka situ lai ko. Lah awak mambuek pitih lah, ditelepon anak di Bogor lah, sampai ka Malaysia. Amerika Malaysiaan. Hari ini, saat kita mengikuti sunnah dan Quran. Nah, jangan anda terkontaminasi dengan kata-kata ini. Ujungnya mereka akan meninggalkan milik guru lai. Ka maninggakan usalli, Pak. Ka maninggakan bismillah, Pak. Ka baduka kutubah, ka tarjamah, Pak. Kan, kan? Ayo, gaya tu, kito maikuik sunnah dan maikuik Rasulullah, dan maikuik Quran. Guru, guru dulu tu je. Apo itu, Bu? Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Iko penyebab terjadinyo perpecahan agamo di bawah. Dulu Bang Cie, seluruh pondok pesantren keyakinannyo sama, tarikatnyo samo satari, puasonyo samo-samo maniliak. Tibo ajaran baru, oh, maniliak tu dulu tu je. Kini ndak lai doh, ko tanggal sakian. Menurut Menteri Agama Negara Indonesia, silakan, nggak apa-apa, ndak salah, gitu kan? Awak puaso ko, kalau di Tanjuang Aue ko, ko mancaliak kalender, saparo mancaliak maikuik guru. Kalau guru tu lambek ko. Ado be, kau tanyo urang suruah, tu puaso 2 bulan, 3 bulan ni. Alah puaso jo, jo. Alun tu kecewa kalau awak siko lah jadi, apo jadi, apo tu, apo salah, apo jadi, apo jadi, sudah. Yakin lah kita. Kok dijawab, alun kecewa kan? Baa lambek na jo puaso. Kalau jo baju tu bawa lah bagai tu dah. Tuang lah puaso. Tuang lah kecek, eh. Kalau dijawab, alah puaso jo, jo. Alun, tu lambek na kecek. Tu alah puaso, alah, tu capek na. Kan itu je jawab tu je. Mangko awak lambek tu mamak-mamak ajo ande-ande. Mangko lambek tu kan dek paja tu dulu ajo je. Cubo nyo haragoi guru. Ulama Syatariah Padang Pariaman, kalau yo tinggal di Pariaman, kalau anda punya tarikat Syatari, pucuak e di ulaan, kamsiah bilang e. Awak nak baikut-ikut, silakan, ndak baa lah. Tapi jan usik.